Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Не взаг цалдӕр мин азы нӕ фыдӕлтӕ ӕрхастой абоны бонмӕ, ӕмӕ махыл куыд нӕ банцайа, фӕлӕ йӕ мах дӕр фидӕнмӕ куыд адӕттӕм. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн мадзӕлттӕ абон цӕуынц ӕгас республикӕйы дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ поэт, драматург, публицист Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕны цур дидинджытӕ сӕвӕрдтой хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕмбӕлгӕ сгуыхтдзинӕдтӕ Цӕгат Ирыстонӕй ахуыргӕнӕг сси конкурс «Педагог года-йы уӕлахиздзау». Йӕ профессионалон зонындзинӕдтӕн ын жюрийы уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ. Аивӕдты лицейы ансамбль «Адажио» фӕуӕлахиз профессионалон дӕсныдзинады конкурсы. Нӕ республикӕйы кафджытӕн бантыст Уӕрӕсейы дӕсгай регионтӕй архайджыты раззагдӕртӕ суӕвын. Абон ӕгас Ирыстоны дӕр бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Традицимӕ гӕсгӕ поэт, драматург, публицист Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕны цур Дидинджытӕ сӕвӕрдтой хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕсивӕд бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Фӕнды мӕ фӕйнӕгфарс Болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты Хасанӕн ын рохгонд куы нӕ уа, Куыд тас уа лӕджыхъӕд кӕддӕрау сӕйраг. Ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад цӕуы алы хӕдзарӕй дӕр. Мӕ хӕдзары мидӕг бинонтӕ сӕ кӕстӕртимӕ куы дзурой иронау нӕ, уӕд мах ӕвзаг рохуаты никуы уыдзӕнис. Ӕрдӕбоны гыццыл раздӕр куыд загътой, не взаг нӕм нӕ фыдӕлтӕй ӕрцыдис, ӕмӕ мах хъуамӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй нын сӕфт макуы рцӕуа. Мӕнӕн уымӕй уӕлдӕр ницы ис, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй иннӕтӕ разы слӕууӕм ӕмӕ нӕхи ирӕттӕ схонӕм, фыццаджыдӕр хъуамӕ зонӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. 2030 азы уӕды президент Дзасохты Алыксандр бафыста указ, цӕмӕй 15 май банымайой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боныл. Уымӕй, уымӕн ӕмӕ ацы бон 1099 азы рухс федта ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы чиныг «Ирон фӕндыр». Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис фӕнысан кодта мадӕлон ӕвзаг уарзын ӕмӕ хъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Не взаг цалдӕр мин азы нӕ фыдӕлтӕ ӕрхастой абоны бонмӕ, ӕмӕ махыл куыд нӕ банцайа, фӕлӕ йӕ мах дӕр фидӕнмӕ куыд адӕттӕм ӕмӕ ма ноджы цалдӕр мин азы куыд фӕцӕра, ахӕм арфӕ Хуыцау цӕст бауарзӕд. Уӕдӕ цыфӕнды взагӕн дӕр йӕ хъысмӕт аразгӕ у адӕмӕй. Ӕмӕ иунӕг аджы Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, мӕнӕ адӕм чи сты, уыдонмӕ национ химбарынад ӕмӕ национ ӕвзаг афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд куыд уа, ӕмӕ алчидӕр йӕ царды уагӕвӕрд уырдыгӕй куыд араза, ахӕм арфӕ Хуыцау цӕст бауарзӕд. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон бындурон рацарӕзты фӕстӕ байгом Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музей. Кадджын мадзал архайдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Рацарӕзтыл бӕстонӕй бакуыстой компани «Скиф СРСК-йы специалисттӕ. Бӕстыхайӕн бахъахъхъӕдтой йӕ историон хуыз, уыимӕ сын сног кӕнын бантыст йӕ раздӕры фӕлгонцы цавӕрдӕр хӕйттӕ. Уыйбӕрц уазджытӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музей ныр цалдӕр азы нӕ уыд. Абон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонӕй кадджын уавӕр байгом кодтой. Ацы цаумӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕрбацӕуджытӕм йӕ раныхасы фӕсидт Сергей Меняйло. Радует то, что мы, ну, может быть, не так быстро, может, как хотелось бы, да, но мы все-таки восстанавливаем то, что когда-то было. Вот кинотеатр «Комсомолец», да, вот сейчас дом музей осетинского языка и литературы. Как бы кто ни говорил, да, но мы делаем на сегодня все возможное для того, чтобы сохранить наш, наш, нашу культуру, нашу, наши традиции, наши обычаи, язык, да, потому что это наша индивидуальность. Рацарӕзты фӕстӕ ацы экскурси фыццаг у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм чингуытӕ ӕмӕ рауагъдадтӕ уникалон ӕмӕ стӕм экспонаттӕ, кӕцытӕ фӕзындысты ивгъуыд ӕнусты. Ахсджиаг сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтӕн. Это вот Иосиф Чепиковский, который епископом, которого Это вот его русско-австрийский словарь. Фыццаг ирон газетты номыртӕ Хетӕгкаты Къоста «Ирон фӕндыр», ӕцӕг рауагъдад «Хи дзауматӕ», музыкалон инструменттӕ, Ирыстоны адӕмон таурӕгъгӕнджыты, фысджыты ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты къамтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дӕсӕм ӕнусы Зеленчукский камень кӕй хонынц, уый. Фенӕн ма дзы ис ахсджиаг документтӕ. Ирон литературӕйы музейӕн бындур сӕвӕрдтой 1939 азы. Музей стыр сфӕлдыстадон, рухсадон, иртасӕн куыст кӕны скъолатимӕ, университеттимӕ, институттимӕ, культурӕйы хӕдзӕрттимӕ, культурӕйы артдзӕстытимӕ, ирон театримӕ, цыдӕриддӕр ирондзинадмӕ хауы, цыдӕриддӕр ирондзинадмӕ хауы, уыдонмӕ комкоммӕ бар дары Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музей. Мӕ мӕнӕ ныр байгом стӕм ӕмӕ мӕнӕ дарддӕр дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ экспозици хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕна, ис нын бастдзинӕдтӕ фысджыты цӕдистимӕ, нывгӕнджыты цӕдистимӕ. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй литературӕ литературӕйы зиууӕтты хиуӕттимӕ нӕ, ӕмӕ уыдонимӕ бастдзинӕдтӕ даргӕйӕ, архивтимӕ, уыдонимӕ бастдзинӕдтӕ даргӕйӕ иртасӕм, архайӕм, цӕмӕй ирон ӕвзаг, ирон аив дзырд ма фесӕфа. 11 азы размӕ ирон литературӕйы музейы уазджытӕн сӕхгӕдтой, бӕстыхай уыд заууат уавӕры, хъуыдис ӕй сног кӕнын, базӕронд экспозици дӕр. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕг кӕныны фӕлгӕты рацарӕзты куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодтой. Были выделены федеральные средства на ремонт этого здания. И, наконец, ему вернули замечательный его исторический фасад. И внутри был сделан прекрасный ремонт. Потом, опять же, на федеральные деньги мы заказали хорошее музейное оборудование, качественные современные витрины. Нарты кадджытӕй нырыккон литературӕйы онг музейы ис равдыстыты цыппар залы. Ныридӕгӕн уал дзы кусынц ӕртӕ. Дзырдӕн экспозици дӕр кӕндзӕн фылдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ наукон чиныгдоны схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕрвылазон преми «Мӕ уарзон Ирыстоны» лауреатты. Ирон ӕвзагыл фыссӕг журналистты хсӕн конкурс расидтысты цалдӕр азы размӕ, баст у не взаг ӕмӕ литературӕйы бонимӕ. Ӕхсӕнадон цард айдӕнау чи вдисы, уыдонӕн раарфӕ кодта премьер Дзанайты Барис. Номинаци «Телеуынынады ӕрмӕджыты» премийы лауреат сси телерадиокомпани «Аланийы» амонӕг Сосранты Жанна. Мыхуыры ӕрмӕджытыл хуыздӕрыл банымадтой газет «Слово»-йы сӕрмагонд уацхӕссӕг Саутӕты Тамилӕйы ӕрмӕг. Радиойы ӕрмӕджытӕ телерадиокомпани «Аланийы» шеф-редактор Балаты Рита. Интернеты ӕрмӕджытӕ информацион агентад «Иринформ»-ы уацхӕссӕг Хӕллаты Ирина. Афӕдзы темӕйы номинацийы хуыздӕр паддзахадон телерадиокомпани «Алани» амонӕг Къадзаты Станислав. Зӕрдӕйӕн у алцыдӕр Ирыстон, тавы хурау мӕн Къостайы взаг, тугӕрхӕм ӕнустӕ йыл ныффыстой ирӕтты истори ӕмӕ уаг. Уарзт ивылӕн зӕрдӕйӕ ӕнусон амондӕн нӕ уыдзӕни кӕрон. Цалынмӕ Къостайы ӕвзаг хъусон, цалынмӕ бӕрзонд хӕхтӕ уынон, бинонтӕй райдайы алцыдӕр, мадӕлон ӕвзаг дӕр уымӕн йӕ ном. Ӕмӕ Аккаты Мурат уый загъта тынг рӕсугъд. Ирон ӕвзаджы, мадӕлон ӕвзаджы дӕгъӕл ауыгъд ис мады хъуырыл. Ӕмӕ иууыл мадӕлтӕ дӕр куыд амоной кӕстӕртӕн ирон ӕвзаг. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой Ирон театры нӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ном уым дӕр ссардтой театралон фӕзы йӕ цыртдзӕвӕны цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзал ацыд культурӕйы министрад, стӕй мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Ам бацӕттӕ кодтой чингуыты армукъа дӕр, архайдтой дзы паддзахадон библиотекӕтӕ, рауагъдӕттӕ, журналтӕ ӕмӕ газеттӕ. Равдысты уыд ног чингуытӕ ссарӕн ӕмӕ автортимӕ аныхас кӕнӕн. Дарддӕр бӕрӕгбоны концерт, аивӕй дзы баиу сты рагон ирон традицитӕ ӕмӕ нырыккон аивад, уарзон ӕмӕ зонгӕ зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Арфӕгонд уыд, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Добрый день, дорогие гости, уважаемые гости! Хочу поприветствовать вас от лица главы нашей республики Сергея Ивановича Меняйло. Северная Осетия отличается тем, что мы бесконечно чтим, храним наши традиции. Мы очень бережно относимся ко всему, что оставлено нашими предками. Безмерно уважительно относимся к нашим старшим. Но вместе с тем мы стремительно развиваемся, мы идем в ногу со временем. И я думаю, мы одна из немногих республик, которая может на таком стыке дальше двигаться. Дыууын ӕртӕ мин граждайнаг акты снысан кодтой фарон ЗАГС-ы республикон управленийы. Уыдонӕй райгуырды фӕдыл сты 7259, йӕ цардӕй чи ахицӕн, уыдон та 6780. Фарон сӕ ӕмкъайад сфидар кодтой 2607 адӕймаджы, рахицӕн сты 3338. Ведомствойы архайдӕн хатдзӕгтӕ скодтой парламенты советы ӕмбырды, амыдта Тускъаты Таймураз. ЗАГС-ы республикон управленийы разамонӕг Хъаныхъуаты Алла куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй граждайнаг актты иумӕйаг нымӕц 2023 азимӕ абаргӕйӕ фарон фӕкъаддӕр ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ авд дӕсӕм хайы проценты. Вместе с тем, в 2024 году по сравнению с 2023 годом отмечена тенденция незначительного увеличения количества зарегистрированных актов о рождении, об установлении отцовства и о перемене имени. Снижение количества актов о смерти, о заключении и расторжении брака, а также уменьшение количества актовых записей с участием иностранных граждан. Приоритетными направлениями в работе управления в 2024 году были выполнение полномочий по регистрации актов гражданского состояния, увеличение доли поданных гражданами заявлений в отделы ЗАГС посредством ЕПГУ и осуществление контроля за использованием государственных полномочий на государственную регистрацию актов гражданского состояния. Ахуырады центр «Интеллект» байгом историон бӕстӕзонынадон музей. Кадджын мадзалы архайдтой педагогтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ уазджытӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, Цӕгат Ирыстоны профцӕдисон куыстуӕтты адӕмон ахуырады ӕмӕ ӕхсӕнад «Знание»-йы минӕвӕрттӕ. Музей дзуры республикӕ ӕмӕ бӕстӕйы райрӕзтмӕ ӕгӕрон бавӕрӕн чи бахаста, ахӕм адӕмы тыххӕй. Ӕртӕ экспозицийы «Владикавказ. Город воинской славы», «Владикавказ. Культурная столица», уыимӕ «Легенды, современники, места», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуынц ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ, артефакттӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы хӕрзиуджытӕ, рагон музыкалон инструменттӕ, ӕрдзон ӕвӕрӕнты коллекци, литературӕ. Ахсджиаг цау снысан кодтой музейы ӕппӕтадӕмон бонмӕ. Над его созданием мы работаем уже Музей саразыныл кусӕм афӕдзӕй фылдӕр. Командӕйы хыгъды сты профессионалон дизайнертӕ, скъолайы администрацийы ахуыргӕнджытӕ, уыимӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон куыстуӕттӕ. Се ппӕт дӕр куыстой экспонаттӕ ӕмбырд кӕныныл. Музейы сӕйраг нысан – истори бахъахъхъӕнын, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ дӕттын. Ӕрвылбоны архайдмӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы уӕлахиз. Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы педагог Хуырымты Дмитрий сси конкурс «Педагог года-йы уӕлахиздзау. Историк бакуыста ахсджиаг методикӕйыл, йе руаджы студенттӕ ӕнцондӕрӕй ӕмбардзысты ӕмӕ хъуыды кӕндзысты ног ахуырадон ӕрмӕг. Сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ ма конкурсы равдыстой Цӕгат Ирыстоны иннӕ педагогтӕ дӕр. Цымыдисаг уроктӕ ӕвзаджы ӕрфытӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты тыххӕй цаутӕ колледжы студенттӕ базонынц англисаг ӕвзаджы урокы. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг Соколаты Нелли ацы аз фыццаг хатт бацархайдта конкурс «Педагог года-йы ӕмӕ сси «Мастер года-йы лауреат. Конкурс «Мастер года» архайдтон фыццаг хатт. Мӕ Мемӕ ма архайдтой ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Дыууӕ фӕлварӕны фӕстӕ бахаудыстӕм ӕдӕр хуыздӕр ахуыргӕнӕджы нымӕцмӕ. Конкурсы архайджытӕ иууылдӕр кӕрӕдзийӕн уыдысты ӕнувыд, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, сӕ хъуыдытӕ ӕргом кодтой, куыд хуыздӕр ис аразӕн ахуыргӕнӕджы куыст. Конкурс «Педагог года» номинаци «Мастер года»-йы уӕлахиздзау сси Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы историйы ахуыргӕнӕг Хуырымты Дмитрий. Йӕ дӕсныйады ис 10 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй историйы предмет ахсджиагдӕртӕй иу у. Выбрал профессию педагога я еще со времен школы. Меня окружало очень много достойных преподавателей, на которых хотелось равняться и в будущем заниматься этой же нужной нужной профессией. Дмитрий конкурсмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодта, ӕцӕгӕйдӕр уӕлахизы аккаг уыд. Хӕсты цауты фӕдыл цы гом урок сарӕзта, уым сывӕллӕттӕн фӕрстытӕ раттыны фадат уыд Кеннеди ӕмӕ Хрущевмӕ. Йӕхӕдӕг бакуыста сӕрмагонд чат-ботыл. Уымӕй уӕлдай ма историйы ахуыргӕнӕг ӕрхъуыды кодта лентӕ времени архайд, кӕцыйы сывӕллӕттӕ фыццаг гӕххӕттыл, уый фӕстӕ та интерактивон уӕлӕфтуаны ныв кодтой историон цауты рӕстӕгмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый ӕххуыс у егъау таблицӕтӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕрмӕг хуыздӕр базонынӕн. Ацы ӕууӕлтӕ йӕ уӕлахизмӕ ракодтой. Для меня все-таки участие в этом конкурсе – это не попытка доказать, что я лучше кого-то или хуже. Это все-таки возможность пообщаться с коллегами из других колледжей, из других учебных заведений, обменяться опытом, узнать у них что-то новое, показать что-то новое свое. Соперники были действительно сильны, сильны каждый в своей области. И вот неожиданная победа сделала ее еще более приятной. Ивгъуыд аз номинаци «Мастер года»-йы уӕлахиздзау сси ацы колледжы педагог Мария Хаджиева. Ацы хатт та конкурсмӕ цӕттӕ кодта йе мкусджыты, уыд сын разамонӕг. Иумӕйагӕй бакуыстой ног хъӕппӕристӕ ӕмӕ проекттыл. Уыдоны фӕрцы ахуыртӕ рауадысты цымыдисаг, хъомысджын ӕмӕ пайда. То, что мы в этом году Ацы аз тынг стыр куыст бакодтам. Ӕгас къордӕй дӕр нӕ тыхтӕ нӕ бавгъау кодтам, ӕппӕт ӕмкусджытӕ дӕр кӕрӕдзийы фарсмӕ лӕууыдыстӕм, ӕххуыс кодтам кӕрӕдзийӕн. Нӕ къухы цы ӕнтыст бафтыд, уый зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Иу ахуыргӕнӕндонӕй цыппар адӕймаджы хуыздӕрты хыгъдмӕ куы бахауой, сӕ иу та фыццаг бынат куы райса, уый егъау ӕнтыст у. Республикон конкурсы номинаци «Мастер года»-йы электроникӕйы колледжӕй архайдта цыппар педагогы. Къӕпхӕнтӕ уыдысты цалдӕр гом урок, дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ, публикӕйы раз раныхас, педагогон интервью. Алы ран дӕр хъуыд арӕхстдзинад равдисын. 11 номинацийы уӕлахиздзаутӕй алчидӕр райста дипломтӕ, уыимӕ ма ахызтысты иннӕ турмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕн ацӕудзӕн ацы аз фӕззӕджы Курскы. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ конкурс «Педагог года» нысангонд ӕрцыд педагогон дӕсныйады кад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Хорз ӕххуыс у фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты нацпроекты райрӕзтӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Лисандия Эрдидзе, Гаглойты Артур, Кокойты Илита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сфӕлдыстадон ансамбль «Адажио» у ӕрыгон аивӕдты лицейы къордыл цӕуы ӕрмӕст ӕртӕ азы. Фӕлӕ ныридӕгӕн зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц алыхуызон ерысты ӕмӕ конкурсты. Чызджытӕн рамбулын бантыст ахсджиаг профессионалон дӕсныдзинады ӕркасты. Кафджыты репетицитӕ иу бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Алӕмӕты сфӕлдыстадон архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сӕхиуыл хӕцгӕ ӕмӕ аив фезмӕлд гуыры ӕвӕрд раст цыма ленк кӕнынц, афтӕ. Уыцы-иу рӕстӕг зындгонд Лебединое озеро ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ кӕнын ӕцӕг курдиат у. Чызджытӕ алы репетицийы дӕр иумӕйагӕй архайынц хӕслӕвӕрдтӕ бӕстон бакӕныныл, лӕмбынӕг байхъусынц ахуыргӕнӕджы фиппаинӕгтӕм. Къорд фӕзынд ӕртӕ азы размӕ. Балеты дунейы чызджытӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ сын ахсджиаг у фӕлтӕрддзинад райсын. Уымӕн сын ахӕм егъау ерыстӕ ӕнӕмӕнг ӕххуыс сты. Ӕрӕджы аивӕдты лицейы ансамбль «Адажио» сси профессионалон конкурс-фестиваль «Балтийская жемчужина»-йы уӕлахиздзау Петербургы. Лауреаттӕй иуыл банымадтой солисткӕ Цгъойты Камилӕйы. Чызг куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм ӕркастыты архайын вӕййы ӕхсызгон. Переживала, так как вариацию. Тынг тыхстӕн, скафыдтӕн уырыссаг кафт Лебединое озеро-йы. Уый ӕрмӕст махмӕ нӕ, фӕлӕ дунейы дӕр хъуыстгонд у. Ӕз иунӕг нӕ уыдтӕн, чи ма йӕ кафыд, ахӕмтӕ дӕр разынд. Мӕ ныхмӕлӕуджытӕ тынг арӕхстджын уыдысты. Ӕз сӕм кастӕн, мӕхи рӕдыдтытӕ ӕмбӕрстон, хатдзӕгтӕ скодтон мӕхицӕн. Дарддӕр мӕ бакусын цӕуыл хъӕуы, уый зонын. Конкурс арӕзт ӕрцыд Борис Эйфманы кафты академи ӕмӕ Виноградовы номыл балеты артистты фонды ӕххуысӕй. Жюрийы раззагдӕр специалисттӕ. Архайджытӕ сты бӕстӕйы 60 субъектӕй 305 концертон номыры ӕмӕ ирд ныхмӕлӕудтӕ. Коллектив бацӕттӕ кодта музыкалон скъуыддзаг Махъоты Ацӕмӕзы музыкӕмӕ гӕсгӕ Чайковскийы вальс, сӕйраг номыртӕ ӕмӕ Лебединое озеро. Стыр дӕсныты дисы бафтауын сӕ къухы бафтыд, уӕдӕ ног зонындзинӕдтӕ дӕр райстой. Мастера давали мастер-классы по классическому. Педагогтӕ сын скодтой дӕсныйады ӕвдисӕг ахуыртӕ куыд классикон кӕфтытӕй, афтӕ нырыккон хореографийы ӕмӕ адӕмон кӕфтытӕй. Мах ахӕм ахуырты ӕнӕмӕнг хъуамӕ бацархайдтаиккам. Чызджытӕ сӕм разӕнгардӕй цыдысты. Уым сын стыр аргъ скодтой, ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон уыд. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг къӕпхӕн фӕлварӕнтӕ. Чызджыты фидарӕй уырны, ӕнтыстджынӕй сӕ кӕй баххӕст кӕндзысты, уый. Ног конкурстӕм та къорд алкӕддӕр цӕттӕ вӕййы. Дызӕрдыггаг нӕу, ӕрыгон курдиӕттӕ ногӕй-ногмӕ Ирыстонмӕ уӕлахизӕй кӕй здӕхдзысты, уый. Дзӕзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Кокойты Илитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд хӕдахуыр теннисистты хсӕн турнир. Центрон фӕлладуадзӕн парчы кортты фембӕлдысты дыууын аст спортсмены Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районтӕй. Уыдон арӕх вӕййынц ӕндӕр горӕтты ерысты Ирыстонмӕ ссӕуынц уӕлахизтимӕ. Турнир сси традицион, ацы аз ӕй сарӕзтой Стыр Уӕлахизы 80 азы боны кадӕн. Спортивон мадзалы сӕйраг хӕс у ӕрыгон теннисисттӕн фадат раттын ног ныхмӕлӕуджытимӕ хи бафӕлварынӕн, фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ ног спортивон хӕлӕртты ссарынӕн. Ерысты уӕлахиздзау схорзӕхджын кодтой кубоктӕй, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Человек может из другого города приехать на турнир и, не зная соперника, поиграв в упорной борьбе, они потом становятся друзьями на всю жизнь. То есть я даже из своей спортивной истории знаю, у меня очень много друзей по всей России. Я выезжал неоднократно на другие турниры и к нам приезжают. А буквально недавно, если вы помните, что-то были, во всяком случае, насколько это слухи, не слухи, но чуть не отняли эти корты. Корты находятся в центре Владикавказа. Администрация города пошла навстречу, и я хочу, чтобы вы увидели, насколько за этот короткий период преобразили корты. Все это сделали своими силами. Мадзалы архайджытӕй иу Андрей Клинчаев куыд зӕгъы, афтӕмӕй горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй кортты сног кодтой гӕрӕнтӕ. Спортсментӕ та сӕхӕдӕг базылдысты фӕзуатмӕ, сӕвӕрдтой дзы бордюртӕ. Фӕнд ма кӕнынц ног асфальт сӕвӕрын дӕр. Я сюда хожу каждый день почти, когда дождь, снег. Даже зимой я здесь снег чищу, специально купили широкие лопаты, и зимой тоже играем. И вот забор сремонтировали. И кто богатый, кто бизнесмен больше денег, кто пенсионеры поменьше собрали, вот и сделали. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ эфирмӕ нын кӕсут дарддӕр, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.